Manipur Top Channel दुगी वीडियो अमता अपडेट तौजगे ngasi ayuk फोंगबसे फोंगदा December gi tang kunga matoida Unnao rape case court na Sengar punsigi fadok pikre haukibe Englishing ani ga taraga tareta Uttar Pradesh ki Unnao da nupi ama namduna izat manghan khibagi maralda Delhi gi court amana ngasi BJP dagi tanthokraba MLA Kuldip Singha Sengar bu punsigi fadok pikre district das Dharmesh Sharmana ngasi punsigi fadok pikhibaga loinana Sengar hauzik mapunsi chupagi oina jail da leiragani court na khudam changdam oiba mawongda Sengar bu rupa lakh kunga mangagi fine tawbagi loinana fine gi senfam asi tha amagi manungda pigadabani haiba wafam thamki masigi mathakta rape victim aduda compensation oina lupa lakh taragi ahenba senfam amasu inaba court na khanganki rape victim amasu mahaki imungi miyoi singda pirakpa akiba amadi makhogi security tha ahum khudingi makhata na yingsinnabasu judge na CBI da direction piki makhoi bu Delhi Commission for Women na phangaliba baragi leifamda sahi amaga makhata na lehananaba amadi baragi senfam oina tha khudingi lupa lising taraga manga pinabasu court na Uttar Pradesh government ta khanganki haukiba ningthokabada court na Sengarbu Indian Penal Code amasum Protection of Children from Sexual Offence Proxo Eki Mari Lainaba Section Singi Makada Mara Laire Hana Laukibane Adobu Mahaki Matakta Siriba Maral Sing Praman Tawangam Dabagi Wapam Tamladuna Court na case Asigi Ko accused Oiriba Sasi Singhabudi Tadoki Panbayabadi Matamduda minor Oiribi Sahi Taraga Nipan Sudribi Nupi Adu Haukibe Englishing Aniga Taraga Tareta Sengar na Paraga Namdun Izat Mangan Bikibine Mamang da court na haukibe April mapandana Sengar amasum Singha animakki mathakta section 120B lautunaba 363 phaba amasum 376 namdunizat manghanba yauna IPC gi tongan ma section sing amadi proxo gi atai section singi makhada charge frame tawkibane amaromdana Uttar Pradesh ki Keramaudagi BJP gi MLA oina marira karakhraba Sengar sai asigi Augusta party dagi tanthokrabani panbayaba amana rape victim asi haukibe Englishing aniga taret ki June taraga mathoida atopa miyoi ahumna Unnao amuk hanna namduna izat manghan khibane adubo hairibe case asigi oina di hauzik wayel sathaba haudana laidi